mo agsulit. Dagiti inpalak-am mo nga ulpit ken pait ket naimulat barukong ko kas maysa puris. Narigat iti manglipat sa empit naglabas. Dagidi panagimbubulsek agin-ga nga inka nanglipat. Diak man ang maiwaksi ladingit ito'y rignag ay nagrigat ti agbiag nga agmay maysa. Nagulip ka, naranggas ken naulpit ka, manangalilaw, manangirurumen ken manangikulbo. Piliten ka nga iwaksi iti lagip ko, tadi ka may kari iti pammateg ko. Narigat iti manglipat sa empty naglabas. Dagidi panagimbubulsek agin-ga nga inka nanglipat. Diak man ang maiwaksi ladingit ito'y rignag ay nagrigat